Trí dó héan náid be. Tá mé cepa go me beganí ar scaha ach fá mé mar atá sé díoí bíon an seo go léomh na nuachta America don bhhairt an tíochú lá mílúna sa gáhíle sa sí díag. Peic trúbhéalach tá os cían an ile sa New York Times inniuh. Dear an rion scór agus beidir fiú coppla céad Imirceach I mád sna fargaí idir Libia agus an Idáil. Ach nílid ag dul roiáda. Tá siad go léir ag chaithimh cultachaí sábháilteachta nó bheistinaí sábháilteachta becheartan rá rud a thugann le fios go bhfuil go raibh an cabhlach idálacha I dteagmhail leo le tamalaíonn soldar tóigh go an pictiúr. Ach cibé ní is agam an is an é an cabhlach é sílam gur bhé ach baineann an pictiúr seo leis a gaí in ár ghlach lunga de chuid an chabhlaí idálaí agus lunga neamhrialtasacha. Sin facultéis nach neamhrialtasach agus iad ag sábháil na Imirceach seo. Tá bád luchtathe go bár le daoine agus ní bhain sin ach tá dear an déanúr nó ní smó tar éis léonnta machchas bhád níl is agam cábhail siad ag snáb ach tá siad a snáb nó tuairteáí ar an mád ina bhfuil an gcéíon ghraifadóir. Anthony Weiner go bhhaidí tí nach féidir leis a bhuachalín a chaneal ina cheabhar agus cosúil nach féidir. Tá scanal nua táchaí chun solas ina híomh le déanaí. Is cosúil go raibh sé ag gnéas héagsú. Bíd gur cheartm sextáil ará agus an béarla liginn isteach ach cibé bhí Anthony Weiner ag sextáil a Weiner agus cosúil go raibh sé úsáid Twitter an óir seo. Agus ní amháin sin ach tar an gcíú páiste an úsar Weiner isteach sa scéal freisin. Is cosúil go raibh sé ag sextáil agus a bhac ceithre bliana d'aois sa leaba leis. Níl mé ggéire smaoinéir. So tá an scanal seo mar a hiicfí ag caitheamh scáil rú ar feachtas Hillary Clinton. Céim fá? Well, ní amháin gur déanach é Anthony Weiner, tá sé pósta le bean ar bannam huma abedin. Ben an cuidsúlach beanú a haimera. Ar bhí crántacha Hillary Clinton í. Ar bhé crántacha Hillary Clinton í. Agus sé nuair a bhí Clinton in thara grothaí eachtracha ba dhí huma abedin an bhealach, an ceangal, an nasc idir Hillary Clinton agus fondúireacht na Clintons. Cibé bhí siise agus a fear céile Anthony na dréabhar Weiner saoire chránaí
Golánta ardghradamacha, eisiacha, leithliseacha na Hamptons ag deireadh Long Island nuair a tháinig an nuacht díochrach seoisteach. Díochrach duise cibé deireadh go raibh díochar go leor i gcraí Anthony Freisin agus bin go raibh an scéalbriste go raibh Weiner ag Weineráil ríis. Sé an tríú thuair sílam. Dhá uair lig siar sé ach an tríú thuair tá si tar éis a thuirt le fios go mbeidh si ag scarhaint ón fearchéile agus tá sé thárán. Is mithid amachchas amach. Tá Hillary Clinton is ina taide ach má sé is taide eisteach é. Tá si fáil amach cad iad ná hábhar is mó a chlipas Donald Trump. Feicimid chomhaimideachas atá sé, agus feicimid an chuí inar féidir le Trump rudaí gan chunne a rá nuair a ágann sé an script agus tá Hillary do réir sin ag lorug rudaí le rá leis agus i díspóideach leis beo ar a telefís a hétí faoi agus a choróí. Dír an dálín tá is cosúil go dtuigeann Trump cho leadrannach agus a bhreanaíonn sé nuair a léonn sé an script agus mar sin tá sé ag seachaint an tón scriptathe trí cleachta a héana. Tá siad gíre fáil amach cad iad neamh-dhingháilteachtaí Donald Trump. Cá bhfuil a aspa muíine agus iad ag ceapa sa réitú sa beartú stratéisí chun é clipa agus tolla faoi sa chéad díspóideacht a tharló slán a scéalaí ag an ceithre seachtaí buchas lítí tá muid beagnach ag deire an achtas nó na bheachtas. Faoi láthair tá siad ag chur fios ar scá scríbhneoir Donald Trump an fearr scríomh na leabhar go léir do Donald Trump ar nó ní ceapan tó gur scríomh Donald Trump iad seo. Níl an aid aige é sin a dhéanam. Cool scríbhneoir, maidide man focail sin freisin. Cibé ar ailín. Mar is óldachách agus mar a dúirt mé né tá an cólacht maileán in mun athrathe faoi láthair a ardóidh price an EpiPen 600 fan géad. An is tá an EpiPen ná peann a bhfuil steallar a beagán agus nuair bhfuileann tíim múchú nuair a cinint mar sin nó cead an focail atá iad nuair a cinint i maibrú sé nuair a bhfuileann i maibrúthú in cnúnaí talún nuair a cinint. Bhuailthaí brúchaí duna cinint an peann an EpiPen seo ort steachad dhúlainn nó áit cinint chun steroid steala isteach i d'il. Cibé tá uafás ar an dam agus fearg míltnach mar gheall ar an gaí inar ardaí maileán
price an EpiPen séchiad fan géad agus tá go leor tuismathirí amach sin le páistí atá a léirgach go maith ina rudí agus sa bhfuil EpiPens ag testáil wathe go géir. Nach bhfuil sé a nachcuin níos mó. Na EpiPens I cheannach gan leisciúil. So tá mailen dulta I muín té chuí ag dulta. Dócha dulta nach eisteach sin ceant in bunmhreicheach níl mé cínte cad é an cad é legan sin din bhríochar. Dulta, mochraí. Tá mailand dulta I muín legan cineálach déan EpiPen ofráil $300. Rud ágan nachhfuil price an droga ordaí ach faoi $300 fan géad. nó níos mó ná sin fiú idir $400 fan géad. Gur am hagad maile. Tá ceart ag dtíle bheith ferrigach faoi seo. Now, se tá maile an agrá ná go mbeidh leagan cineálach den droga ag teacht amach ó chulacht eile I gan bliain nó ró agus dá réir sin tá siad ag iarra an brábach deireanach a áisce ón droga ach má sé nach trúin scéala gur páistí agus daoine le a léirgéanna tá híos leis seo. Ercaíthóirí sé. Tá scéalaíonn an seo faoi as Flatbush, Brooklyn, feardar banim Jesse Morton. Cai mé ghlacha leis gur Muslimach in anion an anim sin. Agus tugtar le fis gur bhé Jesse Morton an tercaíthóir be visisiúla be chorthúla agus be ilghníomhaí a bhí ag Al-Qaeda an Idirlín agus gur bhesin chlúin bhréag agus a bheall scatamór Americánach I dtreo Al-Qaeda agus idéolaíochta forréiginí an grúpa sin. Fannacht den nuachta is cosúil go bhfuil Brooklyn chur harmóil le fuirgneamh nua tíochta. Ó nimh áirithe áit mefis na a mítí in ans na seanléihantaí fíor spéide Manhattan eáil gan decrochtaí. Sin fíor na bhuirgnamh in Manhattan eáil ní féidir ach spléacha beag áil mar gheall an tranglam fuirgnamh tá fásta sús idir hosa agus Manhattan. Bhí na roiircunaí Manhattan as seo farsin agus leathan go dtí gur tóigú na fuirgnamh seo go léir. Fuirgnamh atá ag gathú, sin go dtéas, ach b'fhéidir go bhearra ag síne amach ó Flatbush Avenue. Baithne go mar an tráid sin. Bhí mé roiíochttar an tráid sin mar láthar filte bliain nó go hen.
Tá Gene Wilder rí na néróiseach marv in 1983 le Alzheimer's verbocht hetsin a stíleis teoireachta go mórliom. Tá Juan Gabriel as Mexico bás freisin gus tá bhdíní fud fad Mexico grú bigilí agus ceiliúrthaí gan chunne na tíre sin chun ómós a thuispáinstó ceoltóir ba éiad ábhar scéil. Órán agus scríbneoir. Tá an teapáin an cólacht atá non an stáisiún electrichis man tionscadail mhór in Fukushima chun isce a chuineáil amach as na foirgnimh damáiste sa stáisiún núcleach sin. Tionscadail uaillmhíon nach sé seo agus naimhis mó atá bainteach leis ná nach bhfuil is a géine an aibh sé. Vector henne féin an sile máil ach seasta radíníomhachta atá techt as Fukushima agus tá isteachchan sa bharige timpplair. Scéal trúbhéalach dá phobal bocht Mheireachta faoin acht an chóir leis in Acquaine. Is cosúil go bhfuil scata mór dúchláin raibh an achta margheall an méid cólachtaí áireachais atá ag éirí áireachas a ofráil faoi. Ach fós féin chafar a tuairt le fios go bhfuil 50 milliún America a bhfuil áireachas sláinte acu nach raibh acu ceann ó 5 bliain. So cóghardis le Obama as sin agus tásúla go leanfar ar leis an acht sin. Tá Mike Love íorháil de na Beach Boys tar éis leabhar a chormach dar bannam Good Vibrations leabhar faoi bristeachaí agus bro California agus ar nó faoi ceol surf freisin. Agus siad tas leabhar is cosúil ná cumasc de starógaí beaga ón airtaí bhiste Dunscoil an cheoil California ach freisin cochaireacht ar nós ceoltóir mór an rá in Mike Love ach cochaireacht milliónach tá seo cochaireacht lochtaíoch ina bhfuil Mike Love ag tuairt faoi agus is séide faoi daoine eile beidir fiú bail eile den bhána ceol. So sin iad na scéalta móra don bhairt an síochú lá mí lúnasa rá bhíle sa 16 agus tásúla go mar bhain sibh tainmh as na scéalta sin agus go mbeidh muidir caint le chéile arís sa bhad agus go dtí sin goim raté ar bh go léir slán.